Oh, meskipun dua-duanya beda, Anaknya nggak tentu beda juga. Langka berarti ya. Matanya beda gitu. jarang pokoknya. Oh iya. Mana matanya? Ini dia udah bisa gigit. Enggak. Matanya beda sebelah. White Husky. Hai. Namanya siapa? Sedih. Hai. Cakap sama putih. Yamato. Yamato. Hai Yamato. Look at here. White and Yamato. Brown. You have beautiful eyes. White and brown.